Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak as saan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang MD nakintaltalak. Awan ngamin amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmiraot. Uray kuman, no saan ang nagpasikog? Makita ita, no kasanudang agbyag. Imbagak pa'y laidikan kwa na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daydamat lang timbagakin kwa na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultuladan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, apay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko, itangal daw. Manon atawan tinapalabas, ngamjak pa'y lamalipatan. Saan ka di nga itangaal daw, tiyo umay mo dito'y balay mi? Kasta nga rod, daktil idin ti tiyan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag tadabakan ti dita basement ang nagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Ria nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Ria. Nagpilit asimurot kadagiti pada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing paylaan, ngam amo nanti sumurot kadagiti pada na nga ubing naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo, gan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa iti sampagita lako? Basitin kanya. Basit matan. Numalako ta, agawit tan. Aldaw nga minan. Ado ka di pa iti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitan. Diyay lang amin imula mi ka ni mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado apaso, saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan ming abasement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. At naman ang impisok mo iti alkansyam, anak. Wen mami, nalakok amin ti inubon ko asampagita. Tagumatangak tumanan iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsabong, agsardeng, mabayag tumanan sa agsabong. Ay, isumatlagayam akanayon mo nga ispriyan, mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Imbag jay kaaruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asang pagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata? Nga agab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Iso apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di nakadinangag. Apay nagdamag kapaylaan. Anya ka di ti aramidam iti simbaan, ma'am? Ne, anya ko mati aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapanagbuya iti sini? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka kadi? Inak makimisa? Ha? Makimisa? Makimismisa ka gaya, ma'am? Apay amas daaw ka? Nakaskas daaw ka di, no mapanak makimisa? Kaslakas nga rod, ma'am. Mangin insulto ka kadi, ha? Ay, saan mo't, ma'am?
Ita lang amin nga ibagam, mapantay di simbaan. Anya dyan ang nagkwapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no. Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamay, apay ko maamasinate. Awan mo't apoy ijay Saan na abagay ang makimisa taimot? Nakaungat, kanayon ana kami suot. Mas dawak nga rod, idi imbaga na mapan kami iji simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan amapan iti simbaan? Kas ano nga mabawasan ti basol na? Tila sasawa mo't tunyo. Amangan numangag na ka. Uray mangag na, tapod numat. Nagbak ng langarudan. Nag-iimot. Agpadada iti amana matapubray. Malagip ko man jay kabsat yo, ma'am. Bayan na nga tamat ita. Diyak mo, no anya apasat ti lubong, tinagturungan na. Dakal sigurong ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganap ti sukir at tao. Di pa'y nakalpas iti adal na, sabalin ti naramid na. Em kapamilyayo latta, ma'am. Kapo ka dita nagkamalay kat laksidan yaw. Rumbang laang. Bayan nga agrigat. Tapno adagunggunan na. Kasano nga no kasapulan na ganti tulong yo, ma'am? Anya ko maatulong? Diyak lakit di kayat nga itad tinagbanuga iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akla mansyon daytoy balay iha. Wan papa, umapalakit di dagiti gagayam ko. Asaan a mansyon ti balay na? Adungag paiso ti kakadwa manigosyante. Ngam di damat masangwa padakkelan ti babalay da. Makumikom damin iti ado at trabaho, papa. Iso nga, una akman ida. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo. Iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, takayat ko pa'y ti agpabaknang, papa. Baknang kumamad jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itan. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatak ko na nakit din jay mamirmirao. Anya tikit kita, apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kaing ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Day jayan pimanawan ti kotse. Apay nga ta kaing ingas ni mami day jaya babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami. Awan ti ado ako lerete ti rupa na. Ngam day jaya babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko sana sipit. Apay, manok wano bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasyamat ni mami. Ado ti kolerete iti rupa na. Intakid din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak ngamin ti babae. Mas daawak nakakita kan kuana. Apay aming mingmingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay sa ti ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta, anak. Kas kuma iti kadwam di tiladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo mat addo Pudno dayta, anak. Adalata agkakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kaing ingas ko? Siguro. Numapan ka iti sabali adiso, amangan no adda. Kasanon, no nakabasol ti may sa tao? Kadya kaing ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao, anak? Mabalinda kita ni Jay, no asino ti matiliw da. Nakapanawan ti anak mo, tanapan iji pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At nakata posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko?
Saan ka di asim mangpot manipod abroad ako nam? Nabayag ba't basita na damag ko asim mangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadak ni papa ng laksid kanya. Kagura dati ama ni Ria. Amuda ka din tinapasamak kinila kay mo. Saan ko ngayon bagbaga? Aday din ni manang ija abroad. Apaya di mo imbagakin ni papam tinapasamak idi kinila kay mo. Saanan? Idinaganakak iji ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Api nga tanga addabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadam. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anwan da nga ti dakkel abalay ket awan mat kabagyan da. Ay, di da na panunod. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga'y timang tawid inton matay da? No data pa'y itisidong da. Ay ket datan adwa. Ha? Adang agpay so kabagyan da nga madadamot iji abroad. Agbalinlaan nga vacation house. Ket no saan da ngay ngagbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay ngagpaysaw? Danda ni siguro ni Sir tadamot sakit na. Ha? Nimet ma'am, awan mat pamilya na. Ay, sabali ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adi da insaganaan ti na espirituan abanag. Adda nga tamapan ijay langit nga imot. Ha? Ay, iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit, amata pobre? Daytoy kadilaang ti sidaan ta, mami. Jak ngamin kayat tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Pariya, alinaw kak iti itlog. Napaingit, mami. Pilye kon ati itlog. Pasensya ka na, anak. Jak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti abang, ti daduma asweldo. Mangso kitak nga rod iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan, anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangin iti itlog asidaem, no napaitiraman mo iti pariya. At dapay laang matinudals, mami. Dayja laangan. Papa, jak kayaton day ta nagapo iti ref akari-kari kan crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jak meten kayat. Uray impapudot ta, takilaban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kundi mapanmangtad, papa. Amang ano saan nga itod ti houseboy. Amang ano iyawid na pay. Inkanitad di ti aso. Balkuten tupay ti houseboy nga agpaiso. No iso ti ibaon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kaniton nyo no iso tinangala. Ngam saan kanungot. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinandala nga ruden. Ilibak da pailaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakot no ada tulbek na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbekan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Allah. Aguri-gurmat ni mami. Ha? Agmay-may saan no panawak. Anda ka di agas na? Wah. Inak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta inak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunag ka pa'y nga rod, Joy. Irwar ko ti alkansyak. Nakaturog pa'y ni mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni mamim kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jak nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga do't agkakaingas. Saan ka di?
Sa bagay, one metkit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas namat asaan nga artista. Damagak to ka ni Mami. No asino ti kadwa na iti ladawan. Diyak ngamin dinamdamag. Oh, intang arudan gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y nayunak pa'y. Taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas Baknang da Daisy ngem mata pobreda. Pinagtalaw da ni Feakabsat na, tanailawan iti maysa amarigrigat. Nagkamangarod ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla, akadwa na ti anak na. Daksang gasat, tana aksidente ti asawa na. Kat agmay maysa da ito'y anang isakad iti anak na. Nagagutmat nga aglako ni Rhea iti sampagita, iti simbaan. Iti maysang aldaw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Intang arudan gumatang, no nakaalakan iti gatang mo. Aguray tanayunak, amangan nukurang. Sige. Umanay siguro dayto yan nga igatang ko iti agas para gurigor. Intang arudan, taama nga numariingan ni Mami. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asam pagita. Saan akon amakalako, taawan kadwa ni Mami dito'y basement apaggigyanan mi. Nagkapwam, anak. Awan ka matitay dito'y. Napanak gimatang iti agas, kan pandisal, Mami. Uminom kayo iti gatas, kan mangan kayo iti pandisal. Kalpasan na, agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas sa paragurigor, kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglaklako ijay butika, Mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ang umunti aramidang. Diyak ngamin kayat amapukaw ka, Mami. Kasla ni Daddy, napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Sa anak amapukaw, anak ko. Di ka agdanag. Bantayan ka, Mami. Saan ka apanawan? Sayang ti inubon mo asang pagita, anak. Ingka naglako. Sana bali tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak no saan ka nga umay dito isangot isimbaan? Kunan ni Mami madadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka numat agas na aginatang ko? Madadaal nga paiso, no saan mo amalako adagos? Numalako, agawid ak adagos. Siya kung dagluto iti kanan ni Adwa. Amom dagluto? Amok met tain surunak ni Mami. Ngem ti daddo maamasida, jak ammo alutuan. Jay laang nalakaalutuan ti ammo. Sige,
tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lako. Agyaman ak unay kan ka, Joy. Takanayon nak akadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw na. No pumanaw di dua nga amo ta. Dua talangan nga adda ditoy. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat ang nakarikap. Nalakalang adalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat numangan da itirwar. Di dapay damagan no nangan taon no saan. Imot abak na. Nagluto kalatan iti kanin taadwa. No kasde amangan da ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat di refrigerator. Di ing ka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito garahe. Damat paglutuan ditoy. Maitugot na nga ti kinabaknang da no matay da. Dakal kanu ato bang ti kinabaknang no umuli ka sa dilangit. Kayat mo asawain. Awan ti baknang iti langit. Baknang nga imo ti kayat ko asawain. No baknang ama nagtulong, apay kit din ngay asan amapan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Amano da mabuong mo, pabayadak ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di bawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarom iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man na ron, no talagang amom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isaserek ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngam ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. Dahita tinabasak, ma'am. Ay, di ka man, Tonyo. Kasano kuma ang makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laangan. Ay, ti manawon. Mamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaw nak ni Saritay, nagnahak iti sa halas, kat nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturid ka matan na nang ibaga iti kasjay? Kasano no adda mabuong ko? Agtrabaho akkade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid day jay? Kaya't kung agbaliw kumamag. Nagbaknang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kasdi a tao. Napatpatag ti kwarta na ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtangkan nga ice. Kan makarwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrag ita iti opisina? Sa anak pa'y unay anaimbagan gayam. Ang mga numapasublianak. Kasta kadi, ay nasapay adda istrikto ti amom. Pribado abas titlaang nga opisina di opisina na. Kan nagbabapay ti sweldom. Isungarod gayam. Imbag ata saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y ababangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat magtimulayo iti anak mo asam pagitan. Tado akanayon ti sabong na. Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkal ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay nagsabat dagita kiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adyar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpaiso nga ti imbaga ni Tonyo, papa. Anya? Imbaga ti may sa achimoy? Pagtalgam? Pagdadaelam iti panawin mo?
Kasanunupod no, papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da di Antonio. Anya nga minti imbaga day jay at chimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagong, ngem ti isasarret ti may sa abaknang iti pagaryan ti Diyos. Anya? Sino tinanghibagakan kwa na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, papa. Nakalakutan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak kano mat iti paglaklakwan ni Mami, iti tiyendaan. Ada kano alaot. Ay, mapanak pa yung narod iti butika. Tamapan kamot iti tiyendaan. Kaduaan kalaangan iti butika, sakbay ang mapanak iti tiyendaan. Kabailakon timapan iti butika, Joy. May mayat matlaang, ano ada kaduam? Sige man laangan. Aguyog ta ang mapan iti tiyendaan. Kalpasan na, agawit tan adwa. Agpayagid ka! Adalugan! Ha? Di babae akayong ingas ni Mami. Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasaring itaday di babae. Taapay, anya ko matibagam kan kwa na? Damagak, no apay akayong ingas na ni Mami. Di mo matamam mo day di a tao. Sigurado nga ibagana at dinam mo. Kasta nga ta? Basta, kaya't ko akasarita di babae. Kasano na suplada, wenyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, Mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, ah? Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti may sa atao? No kanayon mo ang makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero kat saan mo nga am-am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakita. Ha? Anya ka di ti tantanam iti mo, anak. Diyak maawatan. Awan, Mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ang mamirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos ken ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka de, nga awan kabsat mo. Anya ka di ti sasawumon to nyo? Nalipatam samot asyak ti amom. Napatagkanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ni Jelangit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay Jelangit? Kat may sakalaang ang mamirmiraot? Mangnamnama ka kadimat amapan kay Jelangit, ma'am. Saan ka day abak nang ka? Na, pakabasulak ka di ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabak nang, ma'am? Ngambasol ti kinaimot. Di ka kadi masayangan iti trabaho. Apay akas di timbagam iti amo ta. Manipod ka na yung nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinlay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo kunain na nalalaing ka ngam iti amo ta. At dagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta ti pangibagbagam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano nakamisuo ta pimanaw itay? Uri papanawon nak nulakat agbalbaliw da.
Pagyamanak Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpadi Kanayon ka ngamin ngagbasa iti Biblia. Papanawam man ito nyo nga ginlalaing papa. Nangag ko timbaganakan ka iti nagsarita kayo. At dakla iti asidag ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadag itimbagana. Maiturid na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na. Nakariknaak iti amak iti kasjay imbagana papa. Saan ko laang nga impadlaw, tasyak pay laang ti amo. Nangat nga to at ngam iso. Uray siya kiha. Nasdaawak mo titimbagana. Awan adal na, kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagakan kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din, ti panagsasao kanyak, ti may salaang akas kanitonyo. Ti babae anak katakder iti asidag terwangan. Asit gakman. Bareng gumatang iti lakok asang pagita. Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita? An-anwak ngay day tanaubon asabong. Saan nyo nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat. Sino kakadi, ma'am? Apay anak itak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo. Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan nga rod, day tay bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Kakain imbag na anagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te seryetay utalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, naggurigur ni Fe, nagsukit nga rod ni Rhea iti kwarta iti alkansyana. Tapno adda igatang na iti agas, kan tinapay akan ng tinana. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti kinaimot da Daisy, kan ti amana. Addamot na ibaga ni Tonyo akatulong da. Banag ang nakariribukan dang agama. Iti may sang aldaw, nakita man ni Rhea ni Daisy, nasdaaw daytoy, takaing ingas ti inana, kat kayat na akasarita ti babae. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay utalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit? Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan ti bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takain imbag na anak sakit. Kasta ka di. Sige, panawan kan. Ay, aguray kayo, ma'am. Anya tinagan nyo? Nakitak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya? Kasano ko matipan nakakitam kanya anak katakder iti diding ti balay yu?
Basta agpaiso ti ibagbagak. No kayat mo, umay kay Jay balay mi. Sa dino ti ayan ti balayo? Ijay aayan ti balay mi, ma'am. O sige, lumugan ka iti kotse, tamapantay di balayo. Madikano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan nukumaw ti lugan mo. Ipanaw nak, katipanak iti sabali a lugar. Ay, di ta ka man laangan. Sinayang mo ti oras ko. Apay akas taman ang tilangam, iha. Adda nga min nakitak nga ubing papa. Aglakla ko iti naubon asang pagita. Kunanakit din nga amangan kanuno kumaw tilugan ko. Anya? Amangan nukurang-kurang mat ti panunot ay tanga ubing. Kasta nga rod ti imbagakkan ko na papa. Kunana mo ta saan ka no abagti. Agraira dagiti tao adina ammo ti sasawan na. Amangan numabisin, iso atila masasauna. Di pa kas daawak papa. Apay nga imbaga na akaingas ko kano ti inana. Amangan no talaga mabisin dayta. Iso atila matangtangab na. Kasta nga taa, papa. Kunak alumugan, tamapan kami iti ayan ti inana. Ngam amangan kanuno ipanaw ko. Ma'am, nangag ko ti saritaan yu itay kanisar. Ammom, saan ka laang nga agin lalaing? Bastos ka pa, Tonyo. Apay abastos ngay, ma'am. Addaak iti salang agdaldalaw. Napigsa ti panagsarita yaw. Isuan nangag ko ti amin. Katanya ko maita. Apay adengdenggam ti saritaan dagiti tao nga danakam na. Saan nga taati ibagbaga ti ubing akaing ingas yaw? Kat ti kabsat yaw a pinagtalaw yaw. Amangan no kapamilyayo dayjay, ma'am. Adda nga ta dito'y syudad dayjay a babae? Saan nga taanapan ijay lugar ti lalaki a sinurutan na? Di tay amaw, ma'am. Kuna yung aglakla ko iti sampagita. Kaya't naasawan, marigrigat damot apadak. Kas jay ti klase ti biyag a kinayat na. Iso nga anusan na. Kasanaw intundum tang ti mauding aldaw. Anya ang mauding nga aldaw manan asasawam, Tonyo? Kaya't ka akasarita, Tonyo. Anya ti pagsaritaan tayaw, sir. Iti da ito'y akinalakay ko. Sanak pa ya nagbasbasa iti Biblia. Anya ti ibagbagam iti anak ko. Jay ka di imbagak maipapan iti mauding aldaw, sir? Kasta nga rod. Anya ti kunam amabalin na mapasamak. Anya nga ta, no intun mauding aldaw, kat makita yaw amapan ijay langit dafay, kanti anak na. Idinto tada kayo kan ni Ma'am Daisy, kat mapan kayo di impyerno. Hoy, di nakman pagkintayagan si Katonyo. Kas pangarigan, kunak, sir. Tingamin nabasak, kat kastoy, sir. Noan niya ti inaramid mo iti padam a tao, isumat ti inaramid mo kanyak. Kasta ti kuna ni Apo Jesus. Kas kuma iti aniya? No inuyaw mo, no inruruman mo, no inimutam, ken daduma pa'y amadi nga aramid iti pada a tao, kas mula inaramid mat ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramid ak iti swimming pool iti Arubayan. Paglanguyam ka di iha, nusak, lakaya kon. Dakayaten ti aglangoy. Napintas namin nakitaan ti mansyon no adda swimming pool, papa. Adda ka nakadayta. Adda manen nga apalanda ka no adda swimming pool dito'y mansyon. Aguray ka man, papa. Apay akaslawan gaganay gayam. Ay, mariribukan na kitimbaga day di Atonyo. May sala ang akatulong. Ngam ado ti maibagana at pakaburiburan nyo? Salbag day di Atonyo. Papanawag kuma. Agam kasanun nupudno ti bagbagana. Nagagat nga agtrabaho. Ngam nalaing met asumao.
Ben, anya ka di ti maibaga may papan kini Tonyo. Neh, apay ka di, sir? Saan kayo amaawatan? Nagadungamin ti maibaga na apakariribukak. Ay, kwa, sir. Kanayon ngamin ngagbasa iti Biblia. Nun alpas nanti trabaho na, agtugaw, ket Biblia ti sangwin na. Kasta ka di. May sala nga katulong, ngemno agsasao, kasla di adal. Imbagak pa'y nga rod, abagay na ti agbalin ko maapadi, sir. Nagadalan ka di dayje Atonyo. Saan ko nga mo, sir? Ngem na sa una, nga uray ka no papanawan nyo, basta agbalbaliw kayo, pakaragsakan na ka no. Anya? Ay, burbur tsa kanyak dayje Atonyo. Ayan na ka di. Adda iti hardin, sir. Agkat-katar iti Bermuda grass. Sumrag ka din iti opisina yo, gayam. Wan gayam, awanan ti sweldo no jak pay lang sumrag. Ay, awan pa'y konsiderasyon na di amom. Nalabos mo. Pagan anusak at awan mat sa bali aser ka. Nangato ngamin ti standard ti daduma nga opisina. No adala ko mabakante iti opisina ni, irekomenda ka ko ma. Awan mo't ngamin. Nabayaga ko ni Jay nga nagbaba ti sweldo. Opisina lang amin ti lending institution. San unay analatak. Ay, anya kay nga rod gayam. Anusak ta sa anak ngamin anakalpas iti kurso. Iso anababa ti sweldo. Ay, gayam. Damag ko ang nagbak ng tikabsat kan amam. Apay adida ka man latulungan. Anya kay nga rod. Kagura dati kinarelasyon ko ang marigrigan. Agpayson sa timbagada nga awan amok ka no. Ha? Pagbabawyam ka di dagiti pasama. Saan ko apagbabaw yan? Tanasingpat ni Rhea nga anak ko. Isula ang timako na a pamilya. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga imparamid yaw, ma'am. Itaman pa nga dadinayaw mo nga imparamid ko, Tonyo. Asino nga tatimang tawid dito no awan kayong tao, ma'am? Mang tawid? Apay ati mang tawid ti pampanunutan. Masapul nga agpraktikal tayo, ma'am. Di tayo tanggal ti biyag tayo. No kaya't nga alaan ti Diyos ti biyag tayo, awan mabalin tayo. Urayan niya nga oras. Nataangan man wano obeng. Mano ka din titawan mo, Tonyo? 25, ma'am. Nakasagana ka sumaklang ka ni Apo Diyos, ma'am. San abale? Awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Siyak ngay. Nakasagana ak ngatan. Joy, basit tila ko kasampagita. Makimisa taman pay. Oray siya. Basit matila ko. Tabin masit mat ti sabong ti sampagita mi. Intang arudan ija unag ti simbaan. Oh, apay ang nagsarimadeng ka. Anya ka di tinakita mi ija banda? Jay babae nga ado ti kolorete ti rupa na. Jay kaing ingas ni mami. Apay ka di akas ta ti reaction mo no makitam ti kun na mga babae. Oh, nakita na ka, amang kitkita kan kwa na. Isungarod nga inisama. Di na kamot inisuman. Nakamulagat mitlata. Wen nga ron. Kaslakit tinasdaawa nakakita kanya. Day jayon ti ubing. Asit gaknan. Di ka kadipay agawid, si ka ubing? Rhea, tinagan ko, ma'am. Agla ko akpay. Gumatang ka man kit titila ko kasampagita. Tapno bumanglo ka. No igam mo ti sampagita, ma'am. Sa anak anabangsit, ta imported ti bangbanglo. Ngam saan a natural abanglo, ma'am? Naghingal ti panagangot ko. Ngam to'y sampagita. Natural. Kan presko ti angot na.
Saan mo ka di akadwa ti inam, anak Misa? Aglapapay ngamin, ma'am. Inton malam, umaymat makimisa. Kayat mo ka di makita ni mami, ma'am? Aglugan ka itilugan ko, tamapanta iti balayo. Jak kayat ti makilugan iti jak am mo a tao. Amangan ngamin no kumaw ka, ma'am. Di mo ka di kinuyog ti anak mo anapan ijay simbaan, gayam. Inton malamak amapan ijay simbaan. Aglabaak pa'y ngamin itaabigat. Amangan mo agtudo no malam. Saan amamagaan ti labada? O sige, agkuyog tanto nga rudan inton malam amapan makimisa. Wan gayam, naornungan ak ngamin iti lalabaan. Tsingamin pa nagsakit ko. Jakmat may piar iti anak ko ti aglaba ta ubing paymat. Uray ubing, taglaklako iti sampagita. Nagagat nga ubing. Kan makaluto pa iti anak ko, gayam. Aglang-langaak ka di akumaw? Jakam mo. Ngam, saan ka mat nga estranghero? Tanamin adon anakita ka. Anya tinagan ni mamin? Jak ibagbaga. Nungay talaga akumaw kat alaan na ni mami. Jak maawatan ti inya rasaas mo. Ulitan man? Kwa ma'am, gumatang ka iti sampagita, kunak. Tapno makaawid akon. Numagatang ko amin dayta, agawid ka din. Ay, wen ma'am. Ngam, urayak pa iti kadwak. Tapno adda kadwak amagmag na. O sige, gatangag ti sampagita yu adwa, tapno makaawid kayon. Itamot laan. Ay, inak nga rod ayaban ti kadwak, ma'am. Joy, yag mo ti sampagitam, tada gumatan. Ha? Ay, di ka di kayang ingas ni mami ti gumatang. Nakita ka kasasaom itay. Wan, iso ang mapanta-adagos iti ayan na. Tapno saan nga agbabawi? O sige, intang arudan. Wan. Ay, anay ta, sitigtan kang kwa na. Ay, ma'am, ato'y dagiti sampagita. O sige, gatangag amin ti sampagita yu adwa, ngam agawid kayon. Ben. Nay, pingagdardaras ka, ma'am. Darasam, surutan ta jedwang ubing. Saan ka ngagpadlaw? Tapay ka di, ma'am. Kayat ko makita ti inakan balay day nga ubing. Tapay na ilugan tayo idan, ma'am. Amangan no magnada iti skinita. Di tanto idan masurutan. Di na nga rod kayat ti lumugan, tamangan kanuno kumawak kat ipanaw ko. Nanadmat day nga ubing, ah. Sino ka di kadagi nga ubing, ma'am? Day may sa, jay Rhea tinagan na. Kunan akaing ingas ko kano ti inana. Ti pagsiddaawa. Kunana anak kita nakano anak katakder iti diding ti balayda. Anya? Kasano ko nakakatakder kayo ijay diding ti balayda? Di da tamadlaw nga adda iti unay. Tatinted ti sarmin ti lugan. Basta surutan ta ida aging ka iti balayda. Kasano? No saan nga igid ti kalsada ti balayda, ma'am? No adadalan apag naanda. Di dumsaan ta. Kat surutan talat ta ida. Di jayan. Nagsinadan iti pada ng obeng. Sino katakwada ti surutan ta, ma'am? Di atidog ti buok na. Ala, isadang mo. Ni, dayayan, simalog iti sikiganti may sa abalay. Darasang, dumsaag tan, ta surutan ta iti nalimad. Wan, ma'am. Oh, dayay, oh. Imunag iti ruangan ti basement ti may sa abalay. Ha, kasla underground. Ngam tepang ti sikigan ti building. Iso nga da pagsarkan na agtulong iti basement. Kan, nagado ti nakamasitera asang pagita. Oh, ada ka matan anak. Nakalako ka din iti sampagita? Wen, mami. Jay babae, akaing ingas mo tinanggatang. Anya? Kaing ingas ko, kunam? Wen, mami. Tila ang nagdumaan nyo,
kat adu ti kolorete na. Sika kat awan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay utalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing, tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing, taamangan kano no kumaw ti babae, kat ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako, da Joy kan Rhea. Tapno makaawid dan, taplano ni Daisy, asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ada ka matan, anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen, mami. Jay babae akaing ingas yu tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko, kunam? Wen, mami. Tilang nagdumaan nyo, kat adu ti kolorete na. Sika kat awan. Ingka ilo ka tiri daw, anak. Ada taong. Makasisi arak launay, mami. Da kayon, tamapanak pa iti CR. Nagdardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak man langan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalo sa ka. Mapanak mati simbaan. Da kayo, sir. Saan kayo mat amapan? Napan metten ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay, no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag, no di ka payagyaman. Sir, kasanaw, no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di ka mo't mapanagyaman, nga po iti salunat, kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga mom dito eh? Adda ka dito syudad? Kunak man si murot ka iti lalaki ang nakasikugkan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Umunag ka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Oo na yan, ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo. Induldulin mo. Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam ti nakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan dito'y a klase ti pagnaudan iti manu atawer? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduman ni Jesus. Nagbalin a tao.
Saan ang nagpili iti nagbalin nga inana? Ang nagtaod iti nangato. Ken mabigbigbig arena. Wano na nga to a tao iti sosyudad. Pinili na tinano mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan kat nga iti dakkel nga ospital. Apay nga ibagbagam dagita kanya. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, mana. Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay nga imay ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Ha? Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na tayo di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami. Adan sa ijay abroad, idi na tayo ni dadim. No naggapo ka ijay abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ijay abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam ijay ruar, anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Eh? Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laan, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adday jay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo. Tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramaten ti Diyos. Tapno umasidag kan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan ito niyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. Saan ka di ngay jay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Ni Fe, kunam? Wan, papa. Nagtarabit na ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan. Nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. May salaang asao ti inana. Agtungpal adagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itaylaan nga da nakitak ang naggapo dito'y. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso anasurutan na ka dito'y? Kasano ti panakaamamo na iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing aso mao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasayaat ko matikabsat mo, umay da ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Diyak namnamaan day ta. Ikarkararag ko laangan, ama punas tigura da kanyak. Awan matbasol ko kadakwada. Pakabasulak ka di, tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kanaw damam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak kurang ti panunot na, No'y naramat na kumatiutak na, jay kumapagginawaan ti impang pangruna na.
Saan ket ajay driver lang ang mamirmiraot? Ha? Tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itayat lang. Umanay ka di nga ibusog, ti kep lang. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapad anatay. Saan tayo ngam mo, no adaday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao. Tapno sigurado ang mapan iti sidong ti Diyos. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay. Ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagay. Saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa tao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napatag ka di mo't nefay nga anak yaw? Uno, kagurayo pay laang aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay, Maria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Pagsayatan ka di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingingas ni Mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manan? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni Mami. Anya? Kabsat ni Mami? Apay abak nang, kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni Mami. Jakmat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sa kayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas a swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw ng aglanglangoy dita swimming pool. Kasano kumamadaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka di ng adda anak ni Fe, sir? Ha! Imbabainak day Jaffe. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ha? Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan nyo akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti panakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Diyos. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan nyo. Kaya't yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, Mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no, dapay ija abroad. Amangan nga min, no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, Mami? Uwan, anak. At dapay aramidag. Ingka pa'y agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, Mami? May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Uy, Mami. Adamot in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day di abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang ama kiman maneho. Sa bagay, adamot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kani papa. Ngam, amangan no di na awatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga ta nga adda babak ng akas ta. Bilibak kan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo, sir. Ada ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, ang makapalagan iti riknak. Adua, sir.
Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat maramid yaw, lumagan tirik na yaw. Anya dayta. Kita mano makatulong mutlaang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol ken ka. Kat awatem manen iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaonggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen dayta nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Diyos ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka di balay ti kapsat mo. Kukwa. Diyak amo no ijay balay mi pailaang idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ijay balay da, mami. Adda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ijay balay na. Saan ka di amabalin nga ijay ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Saan mabalin anak? Saan balit ang damat trabaho? Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din pasama ka da kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayo man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasano na awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasama kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea iti nalimad. Kat nagkita da nga rod ken nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtaangan da fe. Mas daumot ni Rhea, taadamot gayam kabsat ti inana, adi na amo. Inkalintegan mot nefe, no apay adi da nagkitkita ng agkabsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano na awanak, papa? Ang mga noan yung tinapasamak kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidan nyo ni Pay. Kapamilyayo mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti pimanaw. Samaysa. Di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga adakabsat ko asaan ang nakaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw, ngam ti pamilya yaw. Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samot tan asyak ti amo. Kasla kamot agsasaon nga amo kat siyak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaw. Ti material abanag ti adda kitaan ti tao. Anya ka di ti sasawa mo? Agkakanatan ti tangtang abam. Dagiti insaganam apagnamayan dito'y lubong,
Kat awan serbida, iti agnanayon a biyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna, saan mo ang maitugaw numadanon ti isasaklang mo kanyapaw? Rimwaran ti aging lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madudag iti may bagana amang riribok kanyak. Jakpay nang nangag kadag iti di adal ang nakatrabahwag kan empleyadok idi aktibo akpay iti trabahok. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas, kat sana pulos asimrag iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta akalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam papa, duma ti anak ti Diyos, tapno itulad na kada tayo. Isu ka no nga imay diti lubong, tapno mangisalakan, kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Umay kumamanan ijay simbaan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitat. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manen. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manen amasapa. Isu nga inaramid na dayjay. Takayat nakaasurutan itinalimad. Taapay ng asimurot pay lang itinalimad, mami. Apay asaan akim muyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni antim. Saan kumat namin nga ammo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am mo? Mami? Mabalin ka di nga intamot agpasyar ijabalayda? Ha? Damagak pa'y numabalin, anak. Auntie Myla, naimbag ta na sabat ka. Apay ka di basang? Aday bagam? Imbagak namin ka ni mami. Amapan kami kumaagpasyar ije balay ti kapsat na. Kunana nga ipakada na kanumpay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Wen kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarungkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, kwa ngamin, basang. Ay, jay kwa. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na ijabalay da. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, anting. Tikabsat ni mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asikak man. Auntie, makimisa kayo kadi? Ne, si kamanan? Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Auntie, mabalin ka din nga umay kami agpasyar ije balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ije mansyon ko? Ha? Mansyon? Saan nga amo ni mami, auntie? Imbagak kan kwa na nga umay kami kumaagpasyar. Kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y kan ni papa ti maipapan iti panagpasyaryo. Papa? Adda pa'y papayo, auntie? Awan ka di tinasasao ti inam maipapan kada kami kan ni papa? Awan mat, auntie. Ti amok kat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni daddy. Tila ang kabagyan ni daddy ti imay nakipagladingin. Inasitganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, papa.
Dinawatan na kakadi iti kwarta? Saan, papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umay dagpasyar ditoy. Anya tinsungbat mo? Imbaga kapag saritaan tapay,